Hai takro bukro phajengka sengtini norong bagai koktang ketal thaisa senamai tagi tumani tongo ang abono norno sanai khepang kisa kongre rok enggai video rok doi mali ang tongkha nakardi ake ban bagai kongre rok kusuk tongo phajai tini ni koktang ketal ni bumungke hamjak ma kerui ang sini dofara hamjak ma kernya tui na kaisa koktang ketal senamai tagi seinyaka abon tini sanai tini koktang ketal ni bumungke hamjak ma keri hamjak ma keri sini dofarok Tripura hani Tripura sarok aboni bagai kusu kaimaya bunyi dofa hai thansang manje hamjak ma tongkhai kusu kakhamu bunyi dofa hai sini jakhamu haba hamjak ya kusu bakaya bunyi dofa hai sini jagya bonono hino hamjak ma kerui sini dofarok khairong ma kerui bunyi dofale besok hamjak lai kaisa tai kaisa besok subalai sini dofa khai hinsabai simi mantro riwoi bothal lainani saba sabjagya thamsabung ungya Tripura lenbo abanyo manje kono komoro raja saya tei bokha hafayo bini bumung na hamjak ma kerui jati dofa ha tongo komorui sakna hamjak tei bunya hamjak di hamjak mung kopulung bunya bilai di hamjak ma tongkhai mutei bo ungya boba grabo kapnani nangya hamjak ma kerui baginya ungo dukho biriman tabung mantongo taiba tamuno hamjak na tongsi borok ngai sing asai oshosi abono hino hamjak ma kerui dofa bai dofa tongo thailayoi hano hamjak ya dofa siniya Tripuri dofa khasilang liye tamo ungbai khasini dofaro hamjak ma kerui bong sotilok bekha bo sekal tongma bo soital kok bo soishaya kanina tatal rang pusa simi nuklai tongsiwo bono simi no hamjak lasiwo bono no hinta hamjak ma kerui thangkai jakhamung thapla sawoi pakuk siniya bukuk siniya sini bororok tai inglang liye hamjak na serengdi hingsa khibidi sini dofano kusukari di temaja dofa asuk sitra nini aneta sogya bormura hamjak ma kerui khairok ma kerui bunyi dofani sukili nawui hamjak mani se jotoni koto hamjak ma khabai musang di pohor sini dofale kemajak dofa nai naimeni hayong khasaka hamjak ma kerui ni baginyo abo nakra ma kerui komoro kerui borombo hamjak ma kerui ni baginyo abo nakar ma kerui borombo hamjak na rengya hamjak na siya sobo serengya hobo phorongjakya 19 dofarok sengpiring poroi kemajak joto ha oroi poroi bonono hino hamjak ma kerui huai cheng mairum sartei sarjagoi
hambai tini na hamduk ma kering kok dong rong pakai hambai nyaro na jotono no bye bye hanya hai malai pinai